Bondì a duc cant. Tla memoria liturgica de San Joré da Lita, militar y martire cristian, cunesciù per avëi deliberé la prinzipeza dal dragun y chel o di dal mal. Incö, te chësta ricordanza solena, sciò che ciavalier dla milizia urada de San Jore, ai intenziun da dì la prefaziun a mi liber, Borbone les dues Sizilies y San Jore, de Sua Alteza Reala Carlo Borbone dues Sicilies, duch de Castro y gran maester di ordins dinastich Borbone dues Sizilies. Y rengrazium cun der plajeie de prufessur Alessio Varisco, ciavalier ufizial de mirit del Sant Militar Ordin Costantin de San Jore, storich y nrescidù de chel che i à ince aprijé le curriculum professional y podù valuté le stil de scritora, tler y elegant. Chësta ultima opera del prufessur Varisco se gnunta ala produzion editoriala bela cunesciuda son la Ciasa Reala de Borbones des dues Sizilies y l'Orden de Costantin de San Jore. Cun sua capazité de sintesa, tì dal autur al letur n cheder sinotich di argomënc tratà, por che al poisse roé ite te infurmaziun, teses y documënc cun tlareza y atenziun. Jo arati particolarmënt le sagn son Sant Martir Giorgio, nosc patrun y pruteziun, San Jore le Vintorius, defensur dla fede, y le sant protetur de dota la ciavaleria cristiana. La tradiziun populara le rafigureia sciò che le ciavalier che afronteia le dragun, simbul dla fede intrapé, che deventa son la forza del malan. Por chësc gran y cualifiché impagn, sënti da rengrazié le prufessur Alessio Varisco y ti diji de cheur dot mi aprijé y te fajuns le mieus audanzes pro sta atività y por la defujun de to test. Carlo, duch de Castro. A tosc.